Assalamualaikum kaum Islam, inongon agam Bandung sedara. Salam ni baklon di fon karangan, sambut hai taulan tanda mulia. Kru semangat rahmat bak Tuhan, teka mekuyan gebidu merata, ngon izin Allah tehah fikiran, beleh karangan saboh darika. Profil mekawen salin khabaran, bah perkawinan adat budaya nanggro tapako tiap jan, betat hairakan tadu di luar. Nyopi dia jaya karena perubahan lam pemerintahan kasapahaba, saboh kabupaten 8 kecamatan, saboh tujuan ulama umara. Adan ngon hukum kanun ngon resam, dusun ngon pekan god gepelara, oleh bupati ngon wakil sajan, sabe gesaran adat pelara. Di Pidie Jaya kana atoran, kanun ngon resam adat lom tema, kagepelahe le bapak dewan, saboh atoran kagesah sigra. Hanale sangsi kamekri jalan, bah perkawinan adat budaya, ubah MAA kiri jabutnyan, bi penyuluhan ke rakyat dumna. Adat mekawin penting hanaban, baik bertentangan dengan agama. Dum generasi buji turinyan, baik gaduh doyan ngon atalua. Adat mekawin bi penyuluhan, jaga aturan ngat baik metuka, mulai fon syarat sedot rupawan, minta pasangan ke anak muda. Bak minta jodoh telanjur pitan, tak keturunan dan agama. Urang jak kalon minta pasangan, kon sembarangan dan bijaksana. Wate kenuja bijak hanaban, minta alasan macam rupa, ladum gepura minta untimpan, ladum alasan minta boh mangga. Hana sot pepu yang tujuan, bijak ngon sopan tad mupom cara, biasa gejak ni bakwatenyan, hana mekawan bocor rahasia. Sebab jak kalon kan jak tunangan, kadang cocohan bek male mata, nyan caharat gekun jamun saboh jan, jino buat menan wajib ta jaga. Bungong ia mau bak sago taman, sedah pandangan tekalan rupa, menyoka cocok cok keputusan, dengan darahnya jadeh getuka. Lagak dalam bang tak pandang pade, hayu dalam le membanja kaya. Oh kamu kenang ke inang kate,
Yujak selengke laju melake babungong jaram bagau hase la elam sare puyang purle oh uro kapah langkah lajule tengku selengke gejak melake Sidrongan dua kagujak sare Nacit bahate ladum gujak le Uro gujak nyan pihna fam tabuse Tengku selengke cerdah ule Rumong darah baro ong tengku trole Salim kagebre gejawab tentai Urang porumo meh moh bukole Ngan senang hati terimong jame Bang pegang abang figura konle Tengku selangke cukup lelage Mesopan santun mealun uke Metakbi konle measik ulaya Di tebit pantun mesusun rawe Tengku selangke lepah lelage Ladum getanyang bungong getamse Nyak bungong pade kana sawalake Nhau được than tengku yo Jadi menau lembu nyekun bepedah runduha bungong yang dileun bak deun mutangki kana solambe sirambe lae menyogoh lomna teka selangke bah kamoh cile tuh perde Menan ke haba memakna konle dari selangke medabaya-dabaya belah darah baru han kundo cae laju jawab le mease ule menyakamanan nengkunya urusan rawnya Kaya jawab belah belah ni. nya Menan mono. Aran selasi tindih lambati. Buh pineng ngambe tabi kejame. Bungong yang balik ujian rah tabi. Gona yang cungke urang yak combe. Yang balik uji. tak kenal lam lang lom putu gepula pade lampuh bindeh gle gepula tu be nyogoh lom napa mulu sidangki bah kamoh cetle bungong mangat be ya menan tengku yang menan pada tempu bala supaya ngak cebu Ngak jadi bu. mangak jadi Menan mono. Nya lagi kunun 2 hari. Tapi bungongnya lam taman tabi. Lam urutan pri kadang-kadang be. Bu penenagot ku pati dengki. Han puai hati bungong rap le. Mio kamu menang kamu ho Ka. Ka utuh ba mai nan. Menan ke haba gura mesinde mepanton cae medabaya-dabaya nyan adat Aceh bereh bukole masa selangke gejak melakaya oh putuh pakat kabulan pike misah kahase mupakat dilaya walingon karong gampongon dile dua pakat sare kebah melakaya menyoka gedung getampung sare laju gepike kebah jenamaya menyohan gedung ruang gepike tulak habale cara bek mane secara halo buruh bak pike batin ngolahe han mekerabaya belah nongon blade begleh-gleh hati
bejir ke pake ngon kaum male ngon bijaksana hana mupake butatan hase hana jid male adat ngon resam be tuka take batin ngon lahe han mukurabe